Keimami vakavinavinakataki kemuni Turaga ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sa iotioti tale tiko ga ni siga ena loma ni kawalu ni vula oqo. Keimami sa vakavinavinakataka na loloma kei na veituberi ni tubera tiko mai kina na neimami bula me keimami mai vakacavara na ikawalu ni vula keimami sa donumaka tiko oqo. Keimami raica lesu na walu na vula, keimami raici kemuni tiko ga mai kina na Kalou, na nomuni veituberi. So na veiulunivanua keimami vakacabeta, so na veiqakilo, na veibuca. Keimami raica Turaga ni dina, ni yacamuni dina o Imanueli, ni tiko vata ga kei keimami. Keimami kila ni keimami bula voli tiko ga ena nomuni loloma na Kalou. Varau sa tiko me keimami rogoca na nomuni vosa. Na vakalevu sara na kena dola na katuba ni koro vakaturaga oqo, me keimami mai rogoca kina na vosa ni Kalou. Ni qai vakalougatataka tiko na itikotiko vakaturaga ni Ratu kei na kena dra, veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, me ra sa serauni tiko ena nomuni loloma. Ni vosa vei keimami ena mataka edaidai, Turaga na Yalo Tabu, ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa, me rawa ni keimami suka tale katoa ena matamuni. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Taumada noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena mataka edaidai ni da mai sota tiko ena bula vinaka ena mataka ni siga nikua. Sa veikidavaki saka tiko ena mataka edaidai ena itikotiko vakaturaga vua na turaga bale na Ratu. Ni sa bula vinaka saka, vinaka vakalevu na kena dolavi na itikotiko vakaturaga, rawa ni mai vunautaki tiko kina na vosa ni Kalou. Dua na vosa cavuta tiko o Solomoni, na tamata vuku duadua ena vuravura, ni veiliutaki na yalododonu ena bula na vanua. Bula ni noda vanua e tiko ga vua na Kalou. Ni bula vinaka saka na veimatavuvale na loma ni koro vakaturaga oqo, kemuni na vakarorogo tiko mai vale. I keda sa tiko rawa, ni bula vinaka tale ga na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ni vakarorogo tiko nikua. Kemuni na vakarorogo mai Igiladi, ni bula vinaka. So na gone ni koro qoka, so na gone ni Verata ni vakarorogo tu mai i Igiladi, ni lewe ni British Army. Ni bula vinaka kei na nomuni dui matavuvale. Kemuni na vakarorogo mai Amerika, e levu na gone ni Verata ni tiko qori mai Amerika. Keimami tiko yani qo na noda koro turaga o Cunivanua. Ni bula vinaka. Kemudou na vakarorogo mai Niusiladi, mai Australia, na veiyasai vuravura, kemuni na tiko mai na Golan Heights, ni bula vinaka. Mai Iraki, kemuni na tiko mai Sinai. Kila ni a vavala tiko na yasa ni vuravura oqori. Ia dina tiko na Same 23. Ni da tiko ena loma ni buca ni iyaloyalo ni mate, da na sega ni rerevaka na ca ni Kalou e tiko vata kei keda. So ni vakarorogo tiko mai na valenibula, a vauci tu beka na mate. So na mate sa sega ni rawata na vuniwai. Na vanua e cava kina na tamata na itekitekivu ni Kalou. Kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti tale eso, e sa vaka na, kemuni na vakarorogo tiko mai na Vualiku, na wasewase qo e loma, ni bula vinaka. Veitiki ni yago i Karisito, ni bula vinaka. Kila ni se qai oti tiko ga na koniferedi e rua ni lotu Wesele, na koniferedi ni lotu Assemblies of God. So tale sa na qai vakarau tiko na ikarua ni macawa ni vuli qo. Ni sa bula vinaka, nuitaki na toso tiko ga na cakacaka ni Kalou. Ni bula vinaka na tiko mai Saipurusi. Kila ni a vavala tale tiko ga na draki ni valu e lako tiko qori ena Tokalau e Loma. Na mataka ni siga edaidai na sega ni na balavu tiko na noda lotu, baleta ni na vakayacori tale tiko na lotu i valenilotu levu ena veimama ni 10. Ni bera tiko ni vakayacori na ivakayakavi ni Turaga, au taura mada vei keda e dua na lesoni. A matai ni ka meda kila ni eda bula tiko ena dua na vuravura e vakatulewa tiko ga kina na Kalou. Se draki cava o curuma, na Kalou e vakatulewa tiko. Dua na lesoni au taura tiko mai, macawa sa oti na Siga Tabu vaqo, au tiko sara mai Naisilisili, mai Nacula, mai Yasawa. Au vakaitavi tiko mai kina. Siga Vukelulu au tiko voli mai Mataso. Au vakavinavinaka ni vakayacori rawa tiko na vakalotutaki ke. Dua na lesoni au taura tiko mai na kaukauwa ni yaca ni Kalou, the power in the name of God. Baleta na yaca oqo ka e tukuna o koya ni o na vakaseva na tevoro ena yacaqu. Era na dro. Niu tukuna na tevoro, na veicakacaka kece ga ni butobuto. Vakadravudravuataki keda, vakatauvimatetaki keda. Ya na cakacaka kece ni butobuto. E dua ga na yaca. Cakacaka va-12. E sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi, se na ruku i lomalagi, me na rawa kina na bula. Na yaca i Jisu duadua ga. E vica na yaca e vakatokai tiko na, e 16 na yaca. Vakatokai tiko vavalagi the 16 covenant name. Na Kalou eda qarava e Kalou ga ni veiyalayalati. It's a God of covenant. Na veigauna kece o kila vinaka kina na veiyaca oqo, o na qai raica na rawarawa ni bula ena dela ni vuravura oqo. Sega ni dua na dredre e sega ni na wali rawa. O yau paralasi. Sa kaya na vuniwai, sa sega ni rawa, sa vuca na suitu ni dakumu. Ono na vuniwai, 20 vakacaca na udolu e vakayagataki. Final na nodratou raici au tiko na loma ni rua na macawa, sa na sega tale ni na qai tu cake rawa. E dina, baleta ya na vuniwai. Ena vuniwai e tamata. Na vanua kece e cava kina na tamata na itekitekivu ni Kalou. Ia au sa tu cake tale tu qo, ra sa mai tarogi au tale na vuniwai, o tu cake rawa vakacava? Ni gauna ga eda kila vinaka kina na yaca ni Kalou oqo kei na yaca ni veiyalayalati. Na veigauna kece e tukuna tiko o Paula vei ira na kai Korinica, ni sa io na vosa ni yalayala kece ga ni Kalou ena vukuna. All the promises of God in him are yes, in him amen, to the glory of God through us. E rokovi na Kalou ena kaukauwa ni nona vosa ni yalayala. Na gauna eda veikilai, God is a God of relationship. And relationship requires commitment. You must commit yourself. Sega ni dua na yaca mo na kila tu ga e dua na veiwekani mo na bukia. Baleta e ka kamikamica, ka kaukauwa na veiwekani. Dau kauwaitaka na Kalou, na nona tu cake o Lasarusa, ni taqoqo tiko na veiwekani. Rau lako o Meri kei Marica, talai vei Jisu ga na nomu, your friend Lazarus is at the point of death. Vakayagataki na vosa friend. It's a word of relationship. Oya ni o vinakata me o raica na totoka ni Kalou, na matalotu kece eda lewena, e sega ni dua e matalotu ca. E leqa wale ga na veiwekani. Koya e Kalou ni veiwekani. E a dua ga na tiki ni Vola Tabu vaka da dau veiwalitaka tu, na Joni 11:35, sa tagi o Jisu. Dua ga na tiki ni Vola Tabu ya. Na tagi nei Jisu ni raica koya ni sa drodro mai na wai ni matai Meri na ganei Lasarusa. Baleta o Meri a voroka na tavaya waiwai alapasita me qusia kina na yava i Jisu. Na veiwekani ya. Koya e tagi kina o Jisu. Qai tukuna o koya, vei na vanua dou buluta kina na yagona. Kila, ni vinaka na nomu veiwekani vata kei na Kalou, na nomu leqa matailalai e yavala kina o lomalagi. Au tukuna tiko vei ira na turaga bale Ratu, au tiko mai Mataso, o 10 na yabaki sa oti, au lai veivakalotutaki mai Narikoso. E ratou lako yani dua na ilala, dua qai dreta na maiki gusuqu, dua qai cavuta na speaker, ra qai kauta kece. Qau vunau tu loma ni rara, na sinai ni tamata. Au qai saga me ra rogoca kece na noqu vunau ni sa sega na maiki. Vunau, taro bula, veimasulaki, qai oti ya, na domoqu sa oti sara ga vakadua. Au sa qai kaya na mavoa ni domo oqo ena yavala kina o lomalagi. Koya na turaga lai dre e gusuqu na maiki, e lima na luvena, ratou mate taucoko. Ni bera ni qai mate o koya. Koya lai cavuta na speaker, lima tale ga na luvena, rua ga tagane, rau mate na tagane ya. Sega ni dua vei ira e yacova ni sa sega ni dua e vakaluveni ena loma ni koro ya. Vukelulu ra sa qai cakava e dua na lotu meu lako yani. Au lai kerea me ra lai kerea veivosoti. Au kaya vei ira mai muri, ni dua na matalotu e lako mai, ni kua ni tarova. Ke ni sega, ke ni cata, qalo tu ga. Kua ga ni cakava e dua na ka, baleta ke ka vakatamata ena rusa ga. Ke ka vakalou, drau na sota vata kei na Kalou. Koya sa rui bibi kina na noda kila ni da tiko ena dua na vuravura e vakatulewa tiko na Kalou. Se bera vakadua ni veisau na Kalou. Io, ko ni kauwaitaka na vosa lako tiko mai ya. Vosa sega na betena. Ko sa rui bibi tiko vei keda na noda kauwaitaka tiko na yaca ni Kalou. Vica na yaca au na cavuta nikua, e dua ga na yaca au na qai lai vakatavuli kina na rauti keda vakavinaka. Tukuna tiko vaqo ka dua, the one who provides. Jehovah Jireh. E se bera ni veisau na yaca qo, koya na veivakarautaki tu ga ki na noda bula. Na ka e baleti iko, tukuna vaqo na Kalou vei Joni, ka kece baleti ira sa caka oti. It is done. I'm the Alpha and Omega, the beginning and the end. In every seconds of your life, God is your provider. Ka matailalai, se o tiko na koro, se o sega ni o cakacaka, se vakacava na itagede ni bula, na Kalou ena veivakarautaki. Iko mo na yadrava ga na nomu veiwekani vata kei koya. Ni o na yadrava na nomu veiwekani vata kei koya, o na qai raica na bibi ni Kalou kei na nomu bula. Koya e rawa ni veivakarautaki. Tukuna vaqo na gauna sara ga sa lave tu kina o Eparama me vakamatei Aisaki, qai vesuka na ligana na Kalou, qai kaya, nikua au sa qai kila, rogoca na vosa qoka, e vosa gona ni veiwekani. Now I know that you fear God. Now I know that you obey me. Qai raica o koya sa tacori tu e dua na lami. Au dau wasea vakalevu na lami e sega ni vakailiu, baleta na luvena. Ia na siga e raica o koya na lami, e sa tacori tu na kena iliu. Na iliu ni manumanu e tukuna na yabaki ni manumanu ya. Kena ibalebale na manumanu ya sa tacori tu me waraka wale ga ni semata o Eparama na nona veiwekani vata kei na Kalou me basika kina o Jiova Jaire. So era dau kaya, o, na matalotu qo sega ni matalotu vinaka. No, kevaka e dua e kaya tiko ni matalotu ca o lotu kina, o koya sega ni kila na nona iVolatabu. Da na duidui ga na noda veimatalotu, baleta na veitikina ga i Karisito. Bibi tiko vei keda, Jiova Jaire. Nanuma tiko. Yadrava ga nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Kena ikarua, e tukuni tiko ni Jiova Rafa. Jehovah Rapha, the one who heals. Koya na dauveivakabulai. Me vaka au sa kaya tiko ya, ni o paralasi, koya qai vakabulai au. Koya na Kalou dauveivakabulai. Se mani leqa na matamu, se lokiloki, na Kalou e rawa ni vakabulai iko. E rawa vua. Na macawa vica sa oti, ra vukataki mai dua na gone lailai mai Labasa. Mai na valenibula levu i Suva, nodra ICU na gone. A rau qiri tiko mai Labasa na veiwatini, rau na itubutubu ni gone, keitou sa veimasulaki tiko. Yaco mai Suva, oti e tolu na siga sa qiri mai na tama ni gone. Isa talatala, vinaka vakalevu na veimasulaki mai. Na gone sa mate, sa tukuna na vuniwai me sa cavu na misini. Au kaya sega, keitou tou masulaka na bula, tou sega ni masulaka na mate. Sega, sa tukuna na vuniwai ni sa mate na luvequ, me sa cavu na misini. Mataka ni siga tarava me ratou lako yani me lai cavuta vuniwai na misini. Tara sara tu ga na misini, sa smile mai na gone. A bula sara ga na siga. Baleta na cava? Na yaca ni Kalou qoka, Jehovah Rapha, our healer. Se mate vakatevoro, se mate vakavanua, se mate cava ga. Se bera ni veisau na mana ni yaca qo. Koya na vakabulai iko. Se bera vakadua ni veisau. He will never change and never fail. O na cava vakarorogo tu mai kina, e sa ni vuravura cava. Na Kalou e rawa ni vakabulai iko. Na mate cava ga o lako curuma tiko, o Lasarusa sa bogi va ena ibulubulu. Se rawa tiko ga vua na Kalou me veivakabulai. Ya na yacana, Jehovah Rapha, koya na dau, the one who heals. Nikua au na taura ga vei keda na Jehovah Shalom, the one who is our peace. Vei ira na Isireli na vosa oqo na Shalom, na vakacegu. Na ivalu e lako tu i Isireli, se na cava e lako tiko, ni ra sota ga vaqo era kaya, Shalom. Vakacegu. Ni rogoca vakavinaka na wekaqu. Na Kalou ena sega ni rawa ni sotavi iko rawa ni bera ni solia vei iko na nona vakacegu. Koya na dau solia vei keda na nona vakacegu. He is our peace. Au na taura tiko vei keda na mataka edaidai. Na gauna ratou sa luvu tiko kina na nodratou waqa na tisaipeli. Sa ratou raica na biau sa qai tubu levu ga. Sa ratou kila na mate sa na yaco. Ratou qai raica ni taubale tu yani e dua ena dela ni wai. Ko na biau vakadomobula tu vei iratou ya, a footpath tu yani nei Jisu. Taubale tu yani kina. Ratou qai kaya tale o ratou, na tevoro, the ghost. Qai tukuna o Jisu, dou vakacegu, o yau ga. Peace be with you, it is I. Koya solia na vakacegu i liu, sa qai vuki o koya qai tukuna o koya, ruru cagi, maravu wasawasa. O yau vuli na koronivuli parofita. A yabaki va, au vulica na vosa vakaIperiu. Dua na yabaki noqu vulica na vosa vakaIperiu. Na vosa vakaIperiu koya e cavuta o Jisu e vua na cagi kei na biau, keu vavalagitaka, a vaqo ko Jisu vua na cagi kei na biau, "Shut up and sit down." Ka qai vaqo ko ratou na tisaipeli, o cei oqo sa talairawarawa vei koya? Na gauna ga e vosa kina o Jisu, flat vakasauri na dela ni wai, yali vakasauri na cagi. Ia, ni a liu na nona vakacegu. Levu na gauna eda dau saga me sotavi keda na Kalou, ia yali tiko na nona vakacegu. Qo na ka bibi e dau nodra na tamata era qarava na Kalou. Kaya o Paula vei ira na kai Filipai, au kila na dravudravua, na vutuniyau, viakana, mamau, cati, na vinakati, luvaiwale, na vakaisulu, na veiyasa ni bula oqo, sa vakavulici au na Kalou meu vakacegu tiko. Ni da tiko vei keda na vakacegu, ena cakacaka yaco ga na Kalou. Ia na gauna sa tekivu kina na nuiqawaqawa, sa tekivu tale ga na rere, na tevoro sa rawata na nomu bula. A na uniform ni Setani na rere. Koya na vakarerei iko rawa, baleta na cava? Na rere e kauta tani na nomu vakabauta. Na gauna sa yali kina na vakabauta, sa na dredre mo drau veiwekani vata kei na Kalou. Iperiu 11, tikina e 6, ke sega na vakabauta, sa na dredre meda na vinakati. O koya sa torova na Kalou e dodonu me vakabauta ni sa bula o koya, sa dau saumi ira tale na yabaki i loma ya, era bula voli ga na dauveilewai. O ira qoka era bete, era parofita, era tui tale ga ena loma ni matanitu o Isireli. Dua vei iratou o Kitioni. Dua vei iratou na dauveilewai o koya. O koya qai lako mai qai sa vosa vei koya na Kalou ni na lai vakamalumalumutaki ira na Isireli. Na, ni vosoti au, kai Mitiani. Qai vaqo ka o Kitioni, Turaga, ke dina ni o ni kacivi au, au na biuta dua na vutu ni sipi qo e tuba. Na vutu ni sipi qoka me suasua kece na co. Na vutu ni sipi qo me mamaca. Mataka ni siga tarava lako yani o Kitioni, suasua kece na co ena tegu, sega vakadua ni suasua na vutu ni sipi oya. Tukuna o koya, vakadua tale mada ga Turaga, me mataka me mamaca na co, ia me suasua na vutu ni sipi qo. Cakava vaka kina na Kalou. Au via kauti keda kina tiki ni Vola Tabu ya, ke o na qai lai vakawilika i vale. Na gauna sa vosa kina na Kalou vei Kitioni, ka tiko na Dauveilewai wase 6, ena tikina ga e 17 ki na 23, rawa ni o qai lai vakawilika i vale na wase ni Vola Tabu ya, baleta ni levu tiko na ka e dodonu me vakayacori na mataka oqo. Ena vukei keda ya kevaka eda na qai lai vakawilika i vale na tiki ni Vola Tabu oqo. Dauveilewai, na kena wase 6, na tikina ga e 17 ki na tikina e 23. Tikina 23. Au na wilika na kena vavalagi. Then the Lord said to him, "Peace be with you. Do not fear. You shall not die." Gauna rau sa veiraici kina, raica kina na agilosi o Kitioni, qai tukuna o koya, au sa raica na agilosi ni Turaga. Qai na gauna ya o koya e raica na Kalou e mate. Qai tukuna vei koya na Kalou, "Peace be with you. You shall not die." O na sega ni o na mate. A ka qai vakatoka kina o Kitioni me yaca ni gone, yaca ni Kalou qoka, nona icabocabo ni soro, the God of peace or the God Shalom. Na Kalou ni veivakacegui. Na leqa e tarai vuravura tu nikua, vakabibi vei keda na tamata lotu, ni da sega ni vaqara na nona vakacegu na Kalou. Baleta na vakacegu na iyaragi ni nona valu na Kalou me valuta na nomu ivalu. Ia na rere dau iyaragi nei Setani me rawa ni vakadrukai iko kina ena nomu ivalu. Oya eda raica tiko kina the God of peace. Vica na ka bibi, three ways in which God provides peace. Kau vinakata mo lesu nikua me sa tiko vei iko na vakacegu ni Kalou. Kemuni na veiwekani, 73 na matanitu ena vuravura au sa lakova. Au sotavi au 2007, au vunau sara tu na Buckingham Palace. A se bula kina na Radi. Veivanua cecere, o ira na bilionea, au qai raica ni yali na vakacegu. Sega ni vakaibalebale na ilavo era tara tu. Sega ni vakaibalebale na itutu. Na ratou na vuvale vakatui mai Peritania, ni o curu loma ni vale ya na koula na idabedabe. Na yadra e veitarataravi. Na itutu ni vunau mada ga e koula. Io, ni yali tiko na vakacegu, tekivu mai vei Prince Charles ka kavorovoro kece vakadua na matavuvale. Koya e bibi tiko na vakacegu. Meda vakila tiko na nona vakacegu na Kalou, ni se bera vakadua ni bau veisau. Vakacegu e sega ni solia rawa o vuravura. Koya e se bera vakadua ni veisau. Ni dua ga na ida, oi. Sa vinaka. Eda raica kina na ivalu nei Kitioni. Na gauna sa solia kina o koya na vakacegu, ni na vakawilika na iwase ni Vola Tabu au tukuna tiko yani vei keda. Na mataivalu e lima ratou a teki mai ya, lima na matanitu. Tukuni tu vaqo ni na levu ni mataivalu sa ra vaka na vodre na kedra lewe levu. Qai tukuna vaqo na Kalou vei Kitioni, sa tiko rawa na vakacegu, sa rui lewe levu ra tiko qori. Ko sa vesuka, suka. 22,000 e suka. Tukuna ga na Kalou se ra lewe levu ga, kauti ira i wai. Ra lako i wai qai 300, ni rogoca na wekaqu ni raici au mai. Koya ga e gunu sevusevu. Rua na mataqali gunu caka na siga ya. Dua na gunu vaka na koli. Yacana vei kedatou na todrou. Ligana e tekiduru, qai lako sobu sara na gusuna me tara na wai. Ya koya sega ni digitaka na Kalou. Tukuna na Kalou koya e gunu sevusevu, tara mai na wai, biuta e gusuna. Na iyaloyalo e rua au na via tukuna vei keda. O ira na todrou sobu vaka na koli, ni bera ni tara na gusudra na wai, era na raica liu na kedra iyaloyalo. Levu era mai qarava na Kalou baleti ira tiko ga. Sega ni baleta na nona vanua, na nona veiwekani, se na raici ira tiko ga. Koya sega ni taleitaka na Kalou ya. Ni o sa lako mai loma qo, iko mo yali. Koya e maroroya na nona bula ena vakayalia. Koya e vakayalia ena maroroya. Koya e gunu sevusevu, e yavalata na kena iyaloyalo me kua ni laurai. Ya na tamata vinaka e vinakata na Turaga. 300. Me valuta na milioni. Ia sa tiko na nona vakacegu na Kalou. Na vakacegu e sega ni solia rawa vuravura. Koya sa rui bibi vei keda me tiko na vakacegu. Ni ra qai lako yani, sa ra mate kece tu vakadua na mataivalu ni Mitiani. Ia na ka ga ra cakava na mataivalu nei Kitioni, era taura tiko ga e dua na bilo, waqa tiko i loma na cina. Na gauna ra sa voleka yani kina, ra qai voroka na bilo, qai waqa na cina, qai ra kailavaka na mataivalu, na iseleiwau nei Kitioni kei na iseleiwau ni Kalou. Na bilo o iko, we are the vessels. And God is the light. Ni o sa lako mai loma ni bai ni Kalou, iko mo kakua ni laurai. Voroki iko tani. Na ivalu o lako curuma, mo kakua ni laurai. O, kemuni na veiwekani, Kalou se bera vakadua ni veisau. Au vakaemenitaka vakadua na milioni na itukutuku ya. Baleta au dua na tamata ga au tu ga vakavanua. Tu ga vakavanua, vakasamataka tiko niu sa lai vunau tiko mai Amerika, se bula tavale tamai Ana Re. A tu mai Amerika o koya na gauna ya. Tukuna o koya, tavale, au raici kemuni, au kila ni o kemuni. Rogoca na domomuni, dua na ka au qai vakasamataka. Ni tou dau tavioka vata tu ga mai na koro. Dina taucoko tavale. Kila na Kalou dau vakayagataka na veika beci me vakaraitaka kina na nona kaukauwa. Koya sa rui bibi kina na vakacegu ni Kalou me tiko vata kei keda. Au kaya tiko, dua na turaga bilionea mai Amerika, e tukuna o Paul na yacana. Koya e kaya vei au meu masulaki koya. Na cava meu masulaki koya kina? Ni dua dau tamata rogo me qai via lako mai vua na Kalou, rawa ni tolu na ka sa tekitaka na nona bula. Dua, rawa ni tauvi koya e dua na mate sa sega ni rawa voli bula. Kena ikarua, rawa ni sa leqa na nona bisinisi. Kena ikatolu, rawa ni sa yavavala na bula ni vuvale. Au qai tarogi Paul, a cava, tauvimate? Sega. Nomu bisinisi sa qai cici vakavinaka ga. Nomu matavuvale, o, sa totoka sara tu ga na matavuvale. Sa tolu na ka ya, sa beka e leqa. Tukuna o koya, na veigauna kece ni noqu bula au sa lako rerere voli tu ga. Niu vodoka noqu private jet au rere. Au nanuma de na qai crash na waqavuka, au mate. Niu kania na kequ kakana au rere. Au nanuma de vuvutaki au noqu kuka, vakapoisonitaka na kequ. Sa rere voli tu ga. Ena bilioni e tu. Private jet. Na vale totoka. Ka kece e tu vua. Sa sega ga na vakacegu. Au qai kaya, iko bau solia nomu bula dua na gauna vei Jisu? Tukuna o koya, au na luvena e dua na tuirara ni valenilotu. Na gauna au sa tekivu vakavutuni au kina, au sa guilecava na Kalou, sa mai vakayalia tale ga noqu vakabauta. I've lost my faith. Koya kau sa lako rere voli kina. Kemuni na veiwekani, ni rogoca vakavinaka. Sega ni dua na isosomi ni Kalou e tiko ena vuravura oqo. Sega ni sosomitaka rawa na Kalou na bilioni. Sega ni sosomitaka rawa na Kalou na itutu vakavanua, vakalotu se vakamatanitu. Sega ni dua na isosomi ni Kalou. O yau na qase levu ni All Nations. Ke au mate nikua, dua tale na qase levu ena vinaka cake mai vei au. Baleta au rawa ni sosomitaki. Dua ga na sega ni rawa ni sosomitaki na Kalou. Ni sa yali o koya ki na nomu bula. Joni 15:5. Ni o tawase tani mai vei au, o na sega ni rawata e dua na ka. Apart from me, you can do nothing. Dau solia tiko na Kalou na vakacegu. Na gauna sa tiko kina na vakacegu, eda na raica na veivakalougatataki ni Kalou. Au lai soli tale tu ga ena koniferedi ni lotu Wesele. Baleta sa qai tiko me tara e dua na vale ni bose ena Furnival Park. Na lako tu na lotu levu, lai soli tu kea, au lai solia 10,000 na dola. Ratou qai lako na Fiji Council of Churches, bishop mai na Katolika, ratou bishop na Anglican. Keitou lai dabe toka, keitou varogo sere tiko. Keirau veitalanoa tiko kei Father, Bishop Peter. Ratou bishop na Katolika. A lako mai na matasere ni Naitasiri. Matasere vaitamera qo. Keirau sa wawa toka, sa tuberi mai dua na marama me mai conductor. Vaqo vei au o Bishop. Ei, talatala. Sa liutaka tu na matasere na bu ni gone qo. Au vaqo vei koya. O iko sega ni kila na bu ni gone qori. Qori sara ga ko na dau vuli sere loma ni lotu Wesele. O Qalo Roko Takala. Oi. Sa qai raici koya vakadua. Io, io, Father. Baleta ga ni o sega ni o vakamatasere iko. Qai raica o koya ni sa duri tu na bu ni gone qo, sega ni yavalava levu na ligana ena kacabote ni sere. Au qai rogoca ni sa kalu tu o Bishop. Ia qori gona na bu ni gone qori. Au mai kaya tiko vei Radini. Nona vaka o koya, vaka sara ga vaka o koya tu e sega tu na betena. I, a liutaka tu na sere qo na bu ni gone qo. Sega. Ko qori e tu kece vua na veika kece, kabakaba ni sere, e buli sere tale ga. Qai bulia o koya e dua na sere, na nona masu o Jisu mai na were o Kecisemani. Matai ga ni qaqana sa tekivu kalu o Bishop. Ni ka dina na qaqa ni masu ya. Kila na masu ya, me rawa ni o sotava kina o iko na vakacegu. Sa sega ni dua tale na nomu iulubale. Sega tale ni dua na nomu ulubale. Me rawa ni o kaya kina ni sega ni dua na ka ena rawa ni cakava na Kalou. Iko sa masulaki oti na masu nei Jisu, turu sara ga na vaka na buno, vaka na dra na nona buno. Mai mate na mate dodonu mo a mate kina. Sega ni tu cake tale mai na mate, qai kaya o koya, rogoca, ni rogoci au mai. Matai ni vosa qai tukuna o koya, dou vakacegu. Au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Iko mo na sotava na nona vakacegu na Kalou. Au tiko tale na yakavi ni siga Vakaraubuka, dua na soli ni, au qai talai ratou ga na vunivola levu, baleta ratou mai sureti au mai Bua. Meu lai soli tale ga na kena tara na vale ni talatala qase mai Bua. Sa osooso mani tara tale ga noqu vunivola levu. Ni solia na soli qori. Tukuna ga niu sa sega ni rawa ni lako rawa yani. Dua na ka na levu ni veisureti sa lako tu mai. Kena veimataqali, qo na kena vuravura. Era veitalanoa tiko na turaga bale Ratu Levu ni osooso, baci lako mai qo na carasala. O soli mai Vuniboko, eratou soli kena marama, ka eratou qo na kena vuravura. Tukuna tiko vaqo ko Solomoni, dua na ka au qai raica, qo na vosa ni tamata vuku duadua. Ni vota na Kalou vei ira na tamata me ra oca. E dua na ivotavota ya mo oca. E kamikamica kina na bula ni da oca. I have seen the burden God laid on men. The word burden, the heavy responsibility or the task, so they can occupy themselves. Na oca, reno, vakayagataki kina vakavinaka na nomu bula. Me sega ni o via oca na tubu nomu dra, o na mate ni suka, baleta ni o via relax tu ga. Ia ni lako na oca me qai yali na vakacegu, sa na dua na vuravura dredre eda tiko kina. Iko mo na lavo vata tiko na nona vakacegu na Kalou. Tukuna vaqo ko Paula vei ira na kai Filipai, ia na vakacegu ni Kalou, Filipai 4:7. Ia na vakacegu ni Kalou uasivia na ka kece ga e kilai rawa. Ni na vakataudeitaka na lomamudou kei na yalomudou ena vuku i Karisito Jisu na noda Turaga. Ni tiko na vakacegu ni Kalou, koya e sivita kece na ka ga e kilai rawa. Na vakacegu e solia vei iko na ilavo. Na vakacegu e solia vei iko na itutu. Na vakacegu e solia vei iko na ka o rogo kina. Sivita kece, tukuna o Paula ya. Uasivia na veika kece ga e kilai rawa. Ni na vakataudeitaka na yalomudou kei na lomamudou. Qai kaya tiko na Turaga o Jisu Karisito, na vakacegu au solia, sega ni vaka ko e solia o vuravura. Au kaya tiko na vakacegu e solia o vuravura ena vale ni tui, au sa lesu oti mai kea. Na bilionea, au sa lesu oti tale ga mai kea. Veimataqali tamata raici cake. Ni yali na vakacegu sa vakaloloma dina na bula. Baleta na vakacegu, ke o vaqara na vakacegu, e sega ni tiko ena dua na ka e tiko ena vuravura. Sega mada ga ni tiko ena loma ni lotu, se na vale nei qase levu, se o bishop, se o father. Sega. Na vakacegu, na Kalou sara ga vakataki koya. He is our peace. E tiko ga vaka ko tukuna koya vei iratou na soko tiko ratou na tisaipeli ni sa lutu na droma na waqa. Peace be with you. O koya duadua ga e solia. Sa na gadrevi kina na nomu vakaveiwekanitaki iko vata kei koya. Noqu vuli tiko mai Malaysia, dua na tiki ni noqu vuli na Breakthrough Believers. Au mai na kaulotu na vanua e vakatabui kina na iVolatabu. Se vakatabui kina na lotu vaKarisito. Keitou lako i kea, au dua na turaga, au dua na turaga ni China, dua na turaga ni Afrika. Keitou vuli vata tiko. Keitou qai lako dua na matanitu, Oman. Matanitu qoka, koya na nomu vakalailai o Isireli. E tabu ni laurai vei iko na iVolatabu, Bible, the Bible. Ni laurai vei iko, o vesu na siga, veilewai na siga, ke turaga ni lewa vinaka, cakacaka mate. Ke turaga ni lewa ca, kuna na siga. Keitou kauta e 2000 na iVolatabu. Soli taucoko, keitou lesu mai. Sega ni soli dro, soli bula rawa, qai dua na nona iVolatabu. E qai drive-taki keitou tiko ga na nona vakacegu na Kalou. Dredre e lako tiko, kei na ka keitou rogoca baleta na matanitu ya. Ni tiko na vakacegu, ena yaco ga na maravu. Ni tiko na vakacegu, ena yaco ga na sautu. Kakua na vaqara e levu na ka. Baleta na ka kece baleti iko sa caka oti. Sa vakarautaka tu na Kalou. Tou sa lako tiko ena Eka vata kei Isimeli. Sa mai maca na saqa mai Perisepa. Besiba. Era na kila vinaka na turaga na taukei na leba i valu. Keirau a sotia vata tu. Besiba ga, qasa sara ko lako tiko ena ivalu na gauna qo. Ia Besiba na gauna ya, ena vanua dravuisiga ca duadua, mai na maliwa i Kenani kei Ijipita. E yaco sara ga i kea sa maca na saqa. Sega ni dua na vunikau me rau vakaruru kina, se dua na vatu me rau toka na yaloyalo ni vatu ya. Sa dravuisiga ca sara ga. Sa lai duri tu o Eka ena, me donu mai koya na matanisiga, qai vakadavori Isimeli mai dakuna, me rawa ni vakaruru toka Isimeli na yaloyalo i Eka. Qai vaqo na nona qaqa ni vosa, nona tagi, au sega ni via raica na mate ni gone qo. Vaqo vei koya na Kalou, na cava sa manati iko? What's the matter with you? What is your problem? O Eka rawa ni kaya vua na Kalou, a? Sega ni raica ni sa maca na saqa. Sa lala na sova ni kakana. Qai vaya na Kalou, what's the matter with you? What is your problem? Qai vaqo na Kalou, lako, Lai roqoti Isimeli ena ligamu. O Isimeli na kawa nei Eparama, koya e tiko kina na covenant. Baleta tukuna na Kalou na Vakatekivu 12, Vakatekivu 15, 17. Dua na yatuvosa e cavuta tiko mai na veiwase ni Vola Tabu ke oqo na Kalou. I will be with you, and I will bless you, and your descendants forever. Wili kina o Isimeli. Tukuna o koya, roqoti Isimeli, se kaya o koya, sema ki na covenant. Na gauna e roqoti Isimeli kina o Eka, na iVola Tabu qai kaya, na iVola Tabu vakaViti, qai vakamatamatuataki koya na Kalou. Qai raica o koya e dua na tobu wai. And the Lord opened her eyes, and she saw a well of water. Ni bera ni qai buli na vuravura, na Kalou sa biuta rawa tiko i kea e dua na tobu wai. Kila o koya ni na mai maca i kea na saqa. Qai leqa wale ga ni Eka ko lai tagi tu kina, ni sega ni sema tiko kei na covenant. Ni maca e dua na saqa, na Kalou e tekivu i kea na dua na milioni na saqa, dua na tobu wai. Na nomu leqa e ka lailai, sega ni mata ni kena isa na Kalou. Na leqa ga e tiko, ni o sega ni sema tiko ki na nona veiyalayalati na Kalou. Kemudou na itikotiko vakaturaga ni Ratu, o Verata ena bula, ena vakalougatataki. Ena vakatau na nomudou semati kemudou ki na nona veiyalayalati na Kalou. Na yaca oqo na Turaga, ya na yaca ni Kalou. Kaya tiko na iKarua ni Veigauna 7:14. Tukuna o koya, kevaka era sa vakamalumalumutaki ira na tamata era vakayacani ena yacaqu. Turaga bale, Ratu, na yaca oqo na Turaga, ya na yaca ni Kalou. Ira kece era vakayacani na yacaqu, me ra gole tani mai na nodra ivalavala ca, ra masu, ra lesu mai vei au. Au na rogoca mai lomalagi na nodra masu. Au na bokoca na nodra ivalavala ca, au na vakabula na nodra vanua. Na sega ni bula o Verata ena levu ni ilavo se na levu ni ka eda taukena. Na bula o Verata, keda sema na nona veiyalayalati na Kalou. Sa vakadinadinataka oti o Verata mai vei ira na qase e liu. Ra masu tu vakadua na uca. Levu na italanoa au vakarogoca e dau bolea na noqu bula. Niu dua tale ga na kai Verata. Na ka era vakaiyautaki ira kina, me ra sema tu ga vua na Kalou ena veigauna taucoko. Kila sa mata ni siga vou ki Verata. Nikua na iotioti ni siga ni kawalu ni vula. Na walu ni vulica na naba vakaIperiu, na walu na new beginning. Dua na itekitekivu vou. Tekivu kina na vuravura, ni sa luvuci na vuravura, ratou lewe walu ga ratou tiko na loma ni waqa nei Noa. Tekivu vou. Sa icavacava ni siga ena ikawalu ni vula. Sa rawa ni da tekivu vou sara ga nikua. Mo tekivu vei vei na italatala? Sema tiko kina nona veiyala. He's a God of covenant. Tukuna vaqo ka o Kitioni, He is our peace. Koya na noda vakacegu. Na vakacegu e sega ni solia rawa o vuravura. Levu na ka ena valuti keda. Sa lako, au sa kaya tiko mai na noqu vunau tiko mai Suva vei ira na lewe ni palimedi. Sa votivoti na daligai keimami na vakarogoca na ka o ni vakatukuna tu na palimedi. Sa sega ni rawa na drugs, sa sega ni rawa na mate qo na AIDS, sega ni dua na ka e sega ni rawa ena loma ni bai ni Kalou. Ni qai vakatara na Kalou me basika i vuravura e dua na ka, sa redi o koya me walia. Tamata ga me sema. Nomu bula ga o iko mo sema. Au lai cakava tiko na vasobu duru ni na siga Moniti. Na nodratou vale vou na FTA, Fiji Teachers Association. Na soqosoqo ni qasenivuli iTaukei. Dua na taba vitu me tara ga ena nodratou yasa ni vale. Au lai cakava na kena vasobu duru. Au tiko mai Yasawa na Siga Tabu. Au mani lako mai na Yasawa Flyer. Au vuka mai na waqavuka na veimama ni 9, otioti ni flight mai Nadi. Mataka lailai, 8 na kaloko sa caka na vasobu duru. Au tukuna tiko ga vei ira na qasenivuli iTaukei ena siga oya. Sa rauta na noda raici keda sobu. Meda sa nanuma ni o ira ga na veimatatamata eso era rawata na veika lelevu. Sega, keda da qarava tiko e dua na Kalou. Au qai tukuna vei ira na ka cavuta o Tevita na gauna rau sa veiwanonovi tu kina Koliaci. Wanono tu qoka e dua na cauravou sega ni recruit. Sega ni kila o koya na iseleiwau kei na moto, qai tukuna ga o koya vei Koliaci, au sega ni lako mai vei iko ena iseleiwau se na moto, au lako mai vei iko ena yaca i Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Koya e nona tiko na ivalu, koya na soli iko ki na ligaqu, au na musuka na ulumu, Qai kaya vaqo, ko kaya vei ira na qasenivuli iTaukei. Qai vaqo dua na vosa nei Tevita. Me kila o vuravura ni dua tiko na Kalou i Isireli. Ni vakaraitaka. Qo sa taba vitu qo. Na basu tale na vale qo me dua na taba 50, me dua na vale tiko i kea. Toka ena opposite Peninsula. Taba 28. Kaya vei ira, dua na taba 50 i sana qo. Mo ni biuta i ra, na Kalou matakau e duri toka qo. Sega ni dua na ka e dredre. Sega ni cakacaka na Kalou ni vatagedegede ni vuli, se na nomu capital. Koya e cakacaka ga ena nona vosa. Jeremaia 1:12, au wanonova tiko ga na noqu vosa meu na vakayacora. I'm watching over my words to perform it. Na nona vosa ya na nona covenant. Ni raici au mai na wekaqu, sa vakarau cava na lesoni qo. Na loma ni Vola Tabu qo e tiko kina e 7000 vakacaca na vosa ni yalayala. 7000 vakacaca. E vitu tiko ga na siga, dua na macawa. Vakarautaka na Kalou me 1000 vakacaca na vosa ni yalayala. Baleti iko, kena ibalebale, na veikalawa kece o taura mo drau sota vata kei na nona veivakarautaki na Kalou. Ia na leqa, ko tukuna na Kalou vei Eka, roqoti Isimeli, sema kei na covenant. Ka da dau vakawaletaka tu na noda bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Na noda bula ni semati keda ki vua na Kalou. O Paula tukuna o koya, au meu kakua tale ni kila e dua na ka tani vei kemudou maliwa. O Paula, koya e dokta ni Vola Tabu. E loya na nona itutu vakavuli. E loya ni palimedi na nona itutu vakacakacaka e Isireli. E turaga na nona vanua. Ira na Isireli na yavusa turaga duadua, na yavusa i Penijamini. Baleta na yavusa i Penijamini e tiko kina na koro o Jerusalemi, ka tiko kina na ulunivanua o Saioni, ka ra dau rai cake tiko kina na Kalou, Saioni na koro ni Kalou. Ko ra kaya na Same 137, era toka mai Papiloni. Isa, keimami a tu ena bati ni uciwai, keimami nanumi Saioni. Zion means the good news. Sega ni dua na good news e tiko ena taudaku kei Saioni. Era qai vakatoka kina o Penijamini me yavusa turaga. Isireli. Qai kaya o Paula, o Iperiu mai vua e dua na Iperiu mai na yavusa i Penijamini. Malumalu o koya dua na turaga levu. Qai kaya o koya, au sa okata me benu, me deni manumanu na ka kece ga me noqu na Karisito. Ni sa nomu na Karisito, he is our peace. Koya tiko vua, tukuna tiko na vola i Paula vei ira na kai Kalatia, na vua ni Yalo Tabu, na loloma, na reki, na vakacegu. The fruit of the Holy Spirit. Love, joy, peace. Tiko vua na Kalou na noda vakacegu. Ka mo na cakava ena mataka nikua, semati iko. Iko sega ni nomu itavi na nomu icolacola. Sega tale ga ni nomu na nomu ivalu. Na nomu itavi ga o iko mo sema. Joni 15, dou tu vei au, au vei kemudou, dou na vua vakalevu sara. Dou tawase tani mai vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Tikina e 3, dou na qai samaki ena vuku ni vosa au sa vosataka vei kemudou. Tikina e 5, va dou tawase tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. If you abide in me and my words abide in you, whatever you ask. The word abide, to act according to the law. Ka sa kaya na Kalou tabu, vakatabuya. Ka sa kaya na Kalou biuta, biuta. Ko tale ni qai o vakataro vakasala. Cakava na ka e kaya na Kalou. Na ka ga tukuna o Kitioni, ena tukuna ga vei koya na Kalou. Dou lako ga, dou voroka na bilo. Vaqara na cina. Dou kailavaka, iseleiwau i Kitioni kei na iseleiwau i Jiova. Ra mate kece na meca. Baleta sa qai cavuta kina o Kitioni na yaca ni Kalou oqo, koya na noda vakacegu. He is our peace. Na rauti keda mada i kea nikua. Baleta ni da na lai lotu tale yani valenilotu levu. Dua na ka kamikamica na vakacegu ni Kalou. Ni sa tiko vata kei keda na vakacegu, dou lako cake mai na worship team. Na vakacegu ni Kalou e uasivia na veika kece ga e kilai rawa. Nodratou leqa na tisaipeli ni ratou dau vakayalia na vakacegu. Na leqa ni tamata edaidai ni yali ga na nona vakacegu na Kalou. So na gauna dau cakava na tevoro eso na ka me vakayalia na noda vakacegu. O Radini mai vale, o koya e tauvi koya na cancer ni sucu, stage 4. Tukuna na vuniwai ke balavu nona bula, rua ga na macawa. Au sa kaya vei Radini, na rua na macawa ya daru na lolo masu kina. Na rua na macawa ya qai yali vakasauri na stage 4 ni cancer. Bula o Radini. Sa mate tale o vuniwai ko tukuni na mate o Radini. Se bula tiko ga qo o Radini. Baleta na bula sega ni tiko vua na tamata. Na vakacegu e sega ni tiko vua na tamata, e tiko vua na Kalou. Ke o kila ni luluqa tiko na nomu veiwekani vata kei na Kalou, semati iko. E mate ca dina na cavuka. Ni dua na marama sa cavuka, o koya rawa ni seru tu vua na aua. Sega tu ni vakila na balavu ni aua e vakayagataka tu ena iloilo. Rawa ni taubale tu o koya ena 7 na maila i ke, e yaco e Kulau. E totoka tu vua na caudre ni siga, baleta e cavuka tiko. Ni cavuka tale ga na nomu veiwekani vata kei na Kalou, o iko na abnormal. Ciqoma ya. Abnormal. Iko na sega ni o kila. O na qai raica tiko ga na kena manifestations. Ni sa na lako tiko mai na abnormal ki na nomu bula. Levu era dau kaya, sa vakasaga vakalevu na ka qo qai sega ni rawa. Sa lai beitaki na tevoro. Na tevoro sa druka oti ena siga ni tucake tale mai na mate. Au dau veilakoyaki na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Aferika, sega tale ni vunitaki ya na vakatevoro. Me vakataki keda tu i Viti, tou qai suspect-taka tiko. O koya e suspect-taki tiko ni dau meke vula. O koya dau vadra kau. I Aferika sega tale ni suspect-taki. Matabu sara ga caka tu kina vakatevoro. Loma mada ga ni taoni, vaka ga na volai tu na vale ni veikoti, barber shop. Vaka tale tu ga na vanua volai tu kina vakatevoro. Ira na dau qaravi tevoro, tu na nodra rumu ni vakatevoro. A qai volai tu kea na yaca ni tevoro ko qaravi tiko i loma ya. Iko qai digitaka ga na tevoro cava ko me lai vakasakucataki iko. Ira kece na tevoro ya sa ra malumalumu oti tu ena siga ni tucake tale mai na mate. Au dau veilakoyaki na veiyasai Viti. Au dau kerei ira tale na tamata dau vadraunikau. Ni vadraunikautaki au, na yacaqu e Pele Ratabacaca, ni vadraunikautaki au. Na oti kece na draunikau vanua, ni na dewa va na drau ni domo. Na bogi sara ga au tukuna tiko vei iratou na luvequ. Sa dua na ka kamikamica na Kalou. Baleta sa vakaloloma dina sara ga o Setani. Ka vaqo ko Setani na nona lako cake vua na Kalou ni ra bose tiko baleti Jope. Au sa sega ni rawati Jope. Ni o ni sa viribaiti koya, nona vale, nona ka kece, ena veiyasana kece ga. A sa yaco kina me tamata vutuniyau o koya ena loma ni vanua. Na vutuniyau e sega ni vakatau mai na nomu vakoroi ena ka me baleta na finance. Na vutuniyau e tekivu mai nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou, ni o na sema vua. O Jope sega ni kila ni viribaiti tu o koya. A qai lai tukuna ga o Setani vua na Kalou. Ni viribaiti koya, nona ka kece, yaco kina me tamata vutuniyau o koya na vanua. Na vutuniyau, kemuni na veiwekani, sega ni ka me kerei. Ka ena solia ga na Kalou. Na level ga ni nomu veiwekani vata kei koya, na level ni nona release-taka mai na Kalou na veika vivinaka baleti iko. Ni sa vakatara na Kalou me noda na itukutuku qo nikua, sega ni dua ena lesu tale lala. Tauvimate, na Kalou ena vakabulai iko. Kalou ena cakava nikua e dua na veivakurabuitaki ena nomu bula. Dredre ni bula, vakailavo, koya e nona na siliva, nona na koula. Nona na yalo kece ga. Veika lelevu tu vua na Kalou. Dredre cava ga tiko vua na Turaga. A ga mo cakava vakaio. Vanua cava o dabe tiko kina, semati iko ki vua na Kalou. Eda tamata ivalavala ca taucoko. Roma 3:23, ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. Eda sega ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki tiko kina na Kalou. Ni da tamata ivalavala ca, da vatusa ga na noda bula, sa yalodina, yalododonu na Kalou me bokoca, vakasavasavataki keda mai na veika kece e sega ni dodonu. Vanua cava da dabe tu kina, ke o vakarorogo tiko beka mai vale, Kalou e yawa na isulu tokara e voleka o koya vei iko. Rawa ni o masu vei koya, Turaga, ni solia vei au na nomuni vakacegu. Na vakacegu e sega ni solia rawa o vuravura. Oqo e dua na iyaragi naba dua ni Kalou. Me dau solia na vakacegu ni bera ni da ciqoma na nona qaqa. Laga vei keda e dua na sere ni bera niu masu ena mataka ni siga daidai. Digitaki Jisu. Me nomu Turaga dokai. Ena yaco, ena yaco, ena yaco, yaco na sautu. Peace be with you this wonderful morning. Vakacegu. na vakacegu e tau ga mai vua na Kalou. Vinaka vakalevu Jisu. Tukuna o Jisu vei iratou na tisaipeli, "Peace be with you." Keimami vakavinavinaka Turaga, dina ni keimami tiko ena dua na vuravura ni dredre. O ni a sa kaya oti mai vuravura, dou na sotava na dredre, ia dou vakacegu, au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Keimami kalougata ni keimami vakalou vua e dua na Kalou dina. Se bera vakadua ni veisau, o ni na sega ga ni veisau. Kalou dau rogo masu, ni a kaya vei Aisea, ni se bera vakadua ni bibi na daligamuni mo ni rogoca na neimami masu. Kalou dau veivakalougatataki, veivakamulai. Ni a kaya ni se bera ni lekaleka vakadua na ligamuni mo ni ia na veivakabulai. So era tauvimate tiko Turaga ni siga daidai. Au sa vunauca na mate e vauci ira me biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ni tara mai na uludra ki na boto ni yavadra. Vavinakataka na mona, na mata, na sui, na lewe, na dra, na nave, na ua, ivi, na uto, na yate, davuibuco, na yatevuso, na veidrodroki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, na kato ni gone, na sucu turaga, na daku, na suitu, ni sereka na vanua e vesuki, vakabula na vanua e mate, vakama na wakatu ni mate me ra bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ke so na curse muri ira tu mai, au tagutuva. Ke so na cakacaka ni butobuto me rusa ena yaca i Jisu. Turaga, ni a kaya na ka dou na sereka e vuravura, ena sereki mai lomalagi. Sa sereka na bula vei kemuni na tauvimate mo ni bula. Receive your healing in the mighty name of Jesus. O ni na bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. So Turaga era lako curuma tu na dredre ni matavuvale. Kemuni na vatu era cata na matai, ni sa yaco me ivakadei na tutu ni vale. Vakadeitaki ira ena nomuni loma ni bai. So era lako curuma tiko Turaga na dredre ni bula vakailavo. Kemuni o Jiova Jaire, dau veivakarautaki, nomuni na siliva, nomuni na koula. Ni vakalougatataki ira me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Sa masulaka na vanua vakaturaga ni Ratu kei na veimatavuvale vakaturaga kece. Turaga, ni vakadrodroya kina na nomuni vakacegu kei na nomuni vinaka, me na oti na veivakalotutaki oqo Turaga, me ra sa vakadeitaka ni sa i kemuni dina ga na vu ni nodra vakacegu. Ni vakalougatataka na vo ni tuvatuva ena mataka edaidai, keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Amen. Vakarau saka tiko meda na vakayagataka na ivakayakavi ni Turaga. Na ivakayakavi ni Turaga e rua tiko na kena iwasewase, na dra kei na lewe. Taura koya na madrai qai kaya koya, "Qo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. Dou kania, dou qai vakananumi au kina." Me na dua na ivakananumi, na yago i Jisu, ena wainimate ki na yagomu, nomu tauvimate vakayago. Tukuna koya na Aisea 53, na tikina e 5, sa mai vakamavoataki o koya ena vu ni noda talaidredre, sa tau vua na cudruvi, vu ni noda caka cala, qaqi vua na noda veivinakati tale, na weni kei na ikuita. Eda sa vakabulai kina. E na ka e tiko na yago i Jisu. Kakua ni mai vakayagataka na ivakayakavi ni Turaga me vaka ga e dua na program. Na tauvimate, mai ciqoma na bula. Dua na marama keimami vakarau vakayakavi ni Turaga tiko i Suva, a kau mai valenibula ni sa fail kece vakadua na system. Cere tu na ketena, kaya ratou na vuniwai sa sega ni rawa. Au vakamacalataka tiko na madrai. Au kaya ni sa tiloma na madrai, claim taka na bula. Baleta ya na wainimate ki na yagomu. Na gauna ga e tiloma kina o koya na madrai qai kacabote na dra. Qo kaya na 20 vakacaca na yabaki sa oti. Na marama ya se bula tiko ga me yacova nikua. Lako mai ni o tauvimate, vakayagataka na yago i Jisu. Na yagona, na wainimate ki na yagomu. Kena ikarua na dra. Na dra e ivakatakilakila. Tukuna vaqo na Kalou vei Mosese, niu na raica na dra ena mata ni katuba, ena lako siviti kemudou na agilosi ni mate. Keirau veitalanoa tiko ena dua na turaga cakacaka vinaka vakamatanitu. Qai talanoataka tiko o koya vei au na kuita lako tiko na nodratou matavuvale. Tukuna o koya, rairai au vaka na draunikau taki tiko beka mai na koro keitou. Au kaya na draunikau ena muria ga na nona laini. O iko ga mo sema vua na Kalou. So na gauna da dau beitaka ya. Ena tubu vata tiko ga na witi ca, na witi vinaka, rau na lako vata tiko ga na buto, na rarama. O iko tiko ga na yasana ni rarama. Nona yasana na Kalou. Ena vakatakilakilataki na nomu bula ena dra. Tukuna vaqo na Kalou vei Mosese, niu na raica na dra, ena lako siviti kemudou na agilosi ni mate. Na dra e tukuna o Jisu, oqo na noqu dra, sa liviraki ena vukumudou, sa dra ni veiyalayalati vou. Dou gunuva, dou qai vakananumi au kina. Me dua na ivakananumi. Ke o tauvimate, o na bula. Dua na ivakananumi. Ke cavuka tiko na bula vakayalo, ya na ibalebale ni dra. Me semati iko lesu tale vua na Kalou. Na ka kece baleta na veiyalayalati makawa ena vakasavasavataki ga ena dra. Sega tale ni dua na ka e vakasavasavataki kina na bula. Levu na veitiki ni Vola Tabu me baleta na vakayakavi ni Turaga. Rua ya ko e ka bibi ni o sa mai vakayagataka na vakayakavi ni Turaga. Turaga, au sa na bula mai na mate kece ga. Kena ikarua, au sa na semati au lesu tale ki vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Da cuva ena masu. Turaga, yagomuni kei na nomuni dra keimami sa vakarau vakayagataka. Sa vakatabui na yagomuni kei na nomuni dra ena yaca ni Kalou na Tamai keimami, Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Ena yaca i Jisu, ni a mai solia na nomuni dra me ivoli lesu tale vei keimami tamata voli kina mai vei kemuni. Kaya o Pita, dou sa sega ni voli ena veika caca wale, na siliva se na koula, mai na dra talei ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ira kece na tauvimate era na bula nikua, Turaga. Era cavuka tu na nodra bula ni veiwekani vakayalo. Era na sema tale vei kemuni me rawa ni drodrovi ira na vakacegu, na veivakalougatataki, na veika lelevu vivinaka e taka ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu sara, Turaga na Yalo Tabu, ni na salavata kei na nomuni kaukauwa na ivakayakavi ni Turaga oqoka, me vakayaco ka kina na nomuni vosa ki na nodra bula, mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Sa ratou lako cake mai na italatala qase, ke o via vakayagataka na ivakayakavi ni Turaga, rawa ni o gole cake mai. Ke sega ni rawa ni o lako cake mai ni o tauvimate, waraki ratou me ratou na qai lako yani vei iko. Ni sa sureti saka tiko na ivavakoso. Rawa ni gole cake mai. Ni mai duri tu ga. Ena qai ratou solia yani na italatala na ivakayakavi ni Turaga. Calata noda cala kece ga. Diri nona dra me rawa vei iko na bula. Colata, cola galuga. Au sa tamata vou, yalo savasava. Ena vuku ga ni dra ka diri mai. Noqu duedai ka yacova na gauna. Dou vosota kina kei Jisu. Vica na itiki ni Vola Tabu e vakamatatataki tiko kina na kaukauwa ni dra i Jisu Karisito. Eda na rawata kina na qaqa mai na veimate kece ga. Iperiu 2:14, 16. Ia ni sa lewe vata ka dra vata ko ira na gone, sa yaco tale ga ko koya me vaka kina, me vakamalumalumutaki koya kina sa lewa na mate, o koya na tevoro, ena vuku ni mate, me sereki ira tale ga era sa vakabobulataki ena nodra bula voli taucoko ni ra sa rerevaka na mate, ni sa sega sara ni mai vukei ira na agilosi ko koya, sa mai vukei ira ga na kawa i Eparama. Na gauna mai mate kina o Jisu, sa da mai wili me da kawa i Eparama. We are the seeds of Abraham. Oya na kaukauwa ni yaca i Jisu, o na vakabulai kina mai na mate kece ga e vauci iko. Dua tale na ka e vakatakilakilataki kina na dra. Na dra e yaco kina meda rawa meda cakacaka vata kina na veitiki ni yago i Karisito. Na gauna eda vakayagataka tiko kina na yago i Jisu, sa dovi ena vukumudou. Ya na veitiki ni yago i Karisito. Kakua ni o vakacacana e dua na tiki ni yago i Karisito. Baleta o yau na nodra qaqa ni masu na veimatalotu kece, au mai qaqa tiko kina noqu bula vakayalo ni veiqaravi ena loma ni All Nations. Keda tale ga meda dau masulaki ira, tokoni ira na veimatalotu vaKarisito. Baleta me laveti ga na nona matanitu na Kalou ena nodatou vanua oqo kei na kena veimatavuvale, me ra bula ena bula e vakalou. Vei keda taucoko ena mataka ni siga daidai, ka bibi noda mai vakayagataka tiko na ivakayakavi ni Turaga ena yakavi ni siga nikua. Na dua tale tiko vei keda na sere, dau lako cake tiko mai na under 14 ni Northland. Dau lako mai ni bera ni rogo vei keda na ivunau. Meda na mai veimasulaki tiko me rawa ni dau qaqa tiko ena mata ni Kalou. Dau lako sara mai sa na qo. Ragone, vakarau meda na masu. Na qaqa e tiki ni nona bula na Kalou. Da raica na nona vaqiqici Koliaci o Tevita. Koya e sega ni a se vulica na ivalu. Se bera ni recruit. E kauta tiko ga mai o koya na qaqa ni Kalou. Dua na tiki ni Vola Tabu ena Aisea 40, 29 kei na 31. Sa dau solia na kaukauwa vei ira sa sega ni gumatua rawa. A vakalevutaka na kaukauwa vei ira sa malumalumu. Era na malumalumu, ra oca na cauravou, ra bale na tamata bula. Ia o ira era waraki Jiova era na vakaukauwataki tale. Dabe cake vakatabana vaikeli, cici sega ni oca, lako sega ni malumalumu. So na gauna eda dau qai via lako ga mai vei Jisu ni dua na ka eda curuma, da vinakata na qaqa. Sega, na veigauna kece o dau nuitaka tiko na Kalou. Baleta na ivalu ena lako tiko ga. Sega wale ga ni valu ena loma ni rara, valu ni bula vakavuli, valu ni matavuvale. Nikua au lako tiko mai, yaco mai Tamavua, duri tiko dua na gone yalewa. Au tataro. Au tiko, au gole i vei? Au gole cakacaka tiko vei dua na Shop and Save i Valelevu. Vakavodoki koya sara mai. Tukuna o koya, au dau raici kemuni tu ga na Facebook. Au diva tiko me dua na nomuni naba ni talevoni, noqu naba ni talevoni qo. Keitou vakamatavuvale, keitou lewe ciwa. Sa mate neitou ta. Keitou sa bula tiko ga vata kei neitou na. Sa sega tu na ivurevure ni bula. O iko vakawati? Au vakawati, sa biuti au tale watiqu, rua na luvei keirau. Au kaya, noqu lewa, sa rauti iko vakavinaka ga o Jisu. Qori na dau kamikamica na dredre ni tiko na Kalou. Na Kalou ena sega ni bulia na tuku ni yalo loma ni bai na rawarawa. Kemudou na gone yalewa, dou na masulaki. Dou kakua wale ga ni taketetaka tiko na under 14 Northland. Dou taketetaka mo dou na wavokiti Viti, wavokiti vuravura ena nona veivakayagataki na Kalou nomuni bula. Cuva ena masu. Ni bera niu masu, cavuta vua na Kalou e dua na ka me na solia vei iko. Kaukauwa, na walewale ni qito. Tukuna vaqo na Kalou vei Patimeo, tukuna mai vei au na cava meu cakava. Tell me what you want me to do for you. And that blind man said, "Lord, I want to regain my sight." Jesus said, "Receive your sight." Iko rawa ni ciqoma na ka o cavuta nikua. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Era lako mai ni ra kila ni tiko na vanua era cava kina, nodra icegu, nodra kaukauwa, na iwali vukivuki ni qito. Ia kemuni na Kalou ni a kaya tiko vei Aisea, ni sa dau solia na kaukauwa vei ira sa sega ni gumatua rawa. Ni vakalevutaka na kaukauwa vei ira na malumalumu. Turaga, nikua mo ni vakalevutaka vei ira na kaukauwa, na vanua era sa sega ni gumatua kina, ni solia vei ira na kaukauwa e vakaikuritaki, me rawa ni ra kila ni dua tiko na nodra Kalou, ko kaya o Tevita vei Koliaci, me kila o vuravura ni dua tiko na Kalou i Isireli. Maroroi ira mai na mavoa, na vakacalaka ena loma ni rara. Solia vei ira, Turaga, na bulabula vinaka, kei na kaukauwa ni yago, kei na kaukauwa ni vakasama, me rawa ni ra qarava kina na nodra itavi ena loma ni bai ni qito, ia me rogo vinaka kina na yacamuni. Vakalougatataka na nodra bula, me ra kakua wale ga ni qito na Northland, me ra lako na timi ni Viti, ra lako na veiyasai vuravura, rokovi kina na yacamuni. Valuta nodra ivalu, nodra nomuni qaqa, colata nodra icolacola, nodra nomuni vakacegu. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Amen. Vinaka vakalevu kemudou na goneyalewa, vakalougatataki kemudou na Kalou. Sa vinaka na, e tiko saka na gone turaga bale Ratu, e tikotiko vakaturaga na nodatou koro turaga nikua. Na oti ga qo sa na lako tale tiko i Suva. Keimami na lotu tiko na Verata mai Suva na yakavi qo mai Nadera. Keimami na qai lai veitalanoa tiko kina. Ratou na lako tiko na matasere mai Daviko. Dua na basi na mai kauti iratou. Vosota ni sa sega ni dua mai na basi, baleta rui valenilotu lailai mai Nadera. Ni dau galala ga na gym, ni se na dome. Koya dau cici mai na basi me kauti keda kece yani Verata. Na qai dua tale tiko na noda lotu. Ni sa oti na noda soli ena vula o Okotova. Veitarataravi tiko na ogaoga. Ratou na soli tiko Vunibakoi na macawa mai qo. Dua tale ga na marama ena nodatou koro vakaturaga qo. Na noda carasala, na nodra sala tiko mai na gone turaga na Tui Bua. Na soli ni noda vanua, o Verata, na caka tiko mai Nausori. Ia na veika kece eda na curuma tiko yani. Kakua ga ni o vakatara mo yali, tovolea mo sema tiko mai. Ena levu na veika vinaka. Keitou na lai bose tale tiko ga nikua na komiti, na kena lako mai na veivuke ena veiogaoga eso tara tiko na nodatou vanua. Vakavinavinaka ni ra na gole tiko na turaga na Ratu. Kei kemuni na turaga bale e ucu ni vanua. E vaka ni galala tu na yakavi ni ra ni gole yani. Da lai duavata tu na bilo ti Nadera ena yakavi ni siga daidai. Au nuitaka ni da na cakacaka vakaukauwa. E lekaleka tiko na bula. E bula me vakaibalebale, vakainaki. Da cakacakataka na noda bula. Sega ni dua ena mate na cakacaka, na mate ga na tamata ni sega tu ni dua na ka e cakava. Noda lesoni ena yakavi edaidai, ni cava tiko kina na noda sokalou nikua, e tiko ga na Joni wase 5, na tikina e 23. Ni vosoti au, Joni wase 4, tikina e 23, 24. Ia ena lako mai na gauna, sa qai yaco mai, era na lotu vakayalo ka vakaidina vei Tamada ko ira sa lotu dina. Ni sa qara na Tamada me vakaoqo ko ira sa lotu vua, a Yalo na Kalou. Ira kece era lotu vua, e dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. But the hour is coming, and now is, when the worshippers will worship the Father in spirit and truth. For the Father is seeking such to worship him. God is spirit, and those who worship him must worship him in spirit and in truth. Au talanoataka vakalailai na italanoa ni vanua oqo o Samaria. Dou vinaka vakalevu kemudou na worship team. Na gauna e tui tiko kina o Solomoni, qai via vakamatea o koya e dua na turaga na yacana o Jeropoami. Qai dro i Ijipita o Jeropoami. Dro i Ijipita lai tu mai kea, me yacova na gauna sa mate kina o Solomoni. Qai lesu tale mai o koya, na gauna ya sa tui kina e Isireli o Riopoami na luve i Solomoni. Gauna sa tui kina o koya i kea, sa qai veivakauqeti o Jeropoami vei ira na Isireli, ni lako vei Riopoami, tukuna me vakalailaitaki sobu na icolacola e vakacolata o Solomoni na tamamu vei keimami. Ra lai tukuna, taro vakasala vei ira na daunivakasala nei Solomoni o Riopoami, tukuna ira na daunivakasala, vakamuri ira na lewe ni vanua. Qai taro vakasala o koya vei ira na youth ra taba vata kei koya, tukuna ira na itabagone, Vakalevutaka tale na icolacola. Na gauna e vakalevutaki kina na icolacola, rogoci ira na itabagone o Reopoame. Qai tawase kina na vanua o Isireli. Qai kauta dua na kena iwase o Jeropoami, ka ra lai tiko na vanua o Samaria. Qai raica tiko o Jeropoami, o ira dau soro vakayabaki i Jerusalemi. Baleta ya na nodra qaravi Kalou, me ra lako ra lai raica na ulunivanua o Saioni. Sa qai bulia o koya e dua na kalou matakau, bulumakau, qai vakaduria na ulunivanua o Kerisimi, sa qai kaya o koya vei ira na kai Isireli ra tiko mai Samaria, ni sa kakua ni lako i Jerusalemi, ni qarava tiko ga na Kalou na ulunivanua oqo, ni qara ga i Jerusalemi. Na veiyalayalati makawa, ni o qaravi Kalou mo qara tiko ki na nomu holy city. O ira na qaravi Jiova, era qara i Jerusalemi. Baleta tiko i kea o Saioni. O ira na qaravi, ira na ratou na Muslim, era qara i Meka. Se ra vakayagataka tiko ga na Muslim na gauna oqo. Nodra valenilotu ena tara, me rawa ni qara tiko i Meka, na vanua e tiko mai kina na altar. Me ra dau qara kece kina. Ia kedatou sa ena vuku i Jisu, sa vale ga ni Kalou na lomada. Qai yaco na gauna ni lako yani kina o Jisu, ke na vakarogoca na wase ni Vola Tabu qoka, ni a qai lako tiko o Jisu me lako mai Jerusalemi i Kalili. Na gauna ni sala rawarawa mo lako mai Jerusalemi i Kalili, mo biuta ga i Jerusalemi, siro sobu na waitui mate, muri tuatua tiko i kea, Jeriko, yaco sara yani Kalili. Ia o koya qai takoso vaqoka me lako i Samaria. Ke na wilika na iVola Tabu, e vaka tiko qoka, kena vavalagi, he needed to go through Samaria. Ni o lako i Samaria mo lako i Kalili, o na takosovi Peceli, na ulunivanua o Peceli, na ulunivanua o Ifireimi, na ulunivanua o koya ga na Kerisimi, ko ra qaravi Kalou tiko mai kina. Ni bera ni qai yaco i Kalili. Ni na rogoca na italanoa qai yaco yani o Jisu i Saika, sa oca na yagona. Baleta na cabe ulunivanua. Rau qai sota vata kei na marama ni Samaria, ni a mai taki wai ena tolu na kaloko ena yakavi. Na gauna rau sota kina kei Jisu, qai tekivuna o Jisu na veitalanoa. Vaka me leqa o Jisu. Qai vaqoka o Jisu vei koya, solia mada mai vei au na wai meu gunu. Kila na yatuvosa ni marama qoka? O iko na kai Jutia, o yau na kai Samaria. Rawa vakacava ni o kere wai vei au? Ni o wilika na iVola Tabu vakaViti, ni rau vanua sega ni veiriti. Ko na ka rau a tekivuna mai o Jeropoame vata kei Reopoame. Ia na veisei koya lako ya tekivu mai vei rau na rua ya. Na vu ni noqu talanoataka me rawa ni da qai kila, niu na vunau ena lesoni nikua, o sa kila na cava e vuna na duidui ya. Na gauna era qai lai yaco kina i Samaria, sa tekivu na veivakawati vei ira na kai Sikemi, a yaco kina na mixed race. Qai kaya o koya vua na marama vei Jisu, raica, keimami, iko ko sivi cake vei Jekope, ko kelia na wai qo, ratou gunu kina na nona kawa, keimami gunu kina edaidai, keimami dau qarava na Kalou ulunivanua oqo, qara i Jerusalemi. Era sa qarava tiko na Kalou ulunivanua, qara i Jerusalemi, sa dua tani ga na Kalou, na Kalou matakau, it's a fake worship. Qai vaka kina qo ko Jisu, dina ni o ni sa lotu, e sa vaqaqara ga na Tamada. E vaqara o koya me vaqo ko ira sa lotu vakamatai, me ra kila ni yalo na Kalou. God is spirit. Koya e tukuna e Samu, o yau na isulu tokara. Koya e kilai iko vakavinaka cake, lailai nomu kilai iko vakataki iko. O iko raica ga na sekodi qo, koya sa lesu mai nomu veimataka. Koya e kila na nomu Alifa kei na Omeka ni nomu bula. Koya e kila na veisekodi kei na veikalawa. Na cava o na lako curuma, sa lesuva tale ga mai o koya na siga ni nomu veibulu. Mo na bula kina. Qai kaya o Jisu vua na marama ni Samaria, solia mai vei au na wai meu gunu. Give me that water. Au na qai solia vei iko e dua na wai, o na gunuva, o na sega ni na via gunu tale. Qai vaqo na marama oqo, o na kauta mada mai vei na wai, ni sa rui titobu na ikeli wai. Sega tu mada ga na nomu itakitaki. Au dau kaya na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, o yau kila vinaka na italanoa ya, baleta au bula ena dua na vanua sega kina na wai, keimami vakayagataka tale ga na toevu. Ni qai tukuna tiko na marama ni Samaria, e titobu na wai, sega nomu itakitaki, au kila ya. Baleta ni sa draki mamaca e Verata, sa lutu sobu, dreka sobu na toevu. Sa tekivu me semasema na dali. A lai yaco na vanua da lai vata kina qoka, sa lako mai na vuvu. Ni qai talanoa tiko na marama ni Samaria, au kila. Qai na iqunugunu ni wai. Kila ni dua tani ko na iqunugunu ni wai mai Saika, baleta kila Jekope tiko kina na anointing. Au dau talanoataka tu na veiyasai vuravura mai na koro e tiko kina e dua na wai, na yacana vei ira na qase o Canailoilo. Ni o rai na vaqo, rairai ca tale na iloilo, mo raici iko vakavinaka. Ia na wai ya e tiko ga mai na koro. Era dau kila na qase, ni keimami dau teki wai ni se bera na paipo. Koya na vaqo, era gunu vaqo. Na wai mai na Canailoilo qo. Na taste. Nunu vei koya, taka sa, tukuna vei koya, e tiko tale ga na taste. Ia o koya na marama ni Samaria qai tukuna o koya, sega tu mada ga nomu itakitaki, e titobu na wai, qo kili Jekope, gunu kina na nona kawa, keimami dua tani na taste. O koya e cici sara tiko mai Samaria, 20 na maile. Me mai taki wai i Saika. Ia e dua na tubu wai tiko ga ena yasa ni bulubulu kei Joni. I Samaria sara ga. Na gauna sa musu kina na ulu i Joni, ratou qai kauta na nona tisaipeli na yaqona, qai lai bulu i Samaria. Dua na tubu wai tiko i kea. Ia na marama qo e lakova mai na 20 na maile me mai taki wai i Saika, rawa ni da kaya na taste. Tiko beka i Saika. Qai kaya o koya vei Jisu, sega tu mada ga nomu itakitaki. Qai kaya o Jisu, sega. Na wai au na solia e tovure. Na wai ga koya waraka na uca e lutu sobu, ia o yau e vure cake. Kena ibalebale o koya sega ni gadreva na itakitaki, e ciciva mai na karamaca. Vakasausau mada vua na Kalou ena mataka edaidai. Qai vakavinavinaka na marama oqo, qai tarai koya na yatuvosa nei Jisu. Qai vakayagataka koya dua na vosa valagi, "Sir, give me that water." Ni solia saka mai vei au na wai qori, meu kakua tale niu lako mai ke meu mai taki. O ira na toka e loma, na 3 na kaloko na yakavi, era dau taubale kina na gone yalewa cauravou koya sa tiko na age group ni vakawati. Age group ni vakawati mai na toka e loma, 16 kei na 18. Yakavi ga vaqo era sa sutu se ra uku na marama, taubale yasana mawi. Na cauravou, taubale mai na yasana matau. Rai toka yasana mawi ira na cauravou, dua ga na gone yalewa sa ra gadreva se ra raica matadra, ni lauti ira, vinakata me watina, takoso. Vica na kemu isau, era saumi. Ke sa tuqavi koya na isau ni gone yalewa, sa nona sara ga na gone yalewa. E ni ra taubale tiko mai na marama ni Samaria ena yakavi na 3 na kaloko. Na marama tale ga qoka e taubale tiko mai vata kei ira ena 3 na kaloko na yakavi. Era na vararai na gone yalewa, age group 16 to 18. Ei, o koya qo e taubale tiko e yasana mawi. Koya sa expire na nona permit ni taubale. Sa over age. O iko cava taubale tale tiko ke? Koya kaya, au lai taki wai. Saqa uluna. Na saqa uluna, vasaubaba tale ga e yasana matau. Kila vakacava qase? A coko na vasaubaba ya, ni a kaya vaqo o Jisu, lai kacivi mai na watimu, kaya o koya, au sega ni vakawati. Tukuna vaqo o Jisu, sega ni a lima na watimu e liu. Ko drau tiko vata qo sega ni watimu dina. Kena ibalebale, a coko tale ga na vasaubaba ka ratou hukutaki kina na le lima ya. Saqa tale toka e dua na kena ikaono. Baci sotava na kena ikavitu o Jisu. Na yatuvosa e cavuta o koya, yatuvosa dina ni vasaubaba. Kaya o Jisu, kacivi mai na watimu, tukuna o koya, sega ni vakawati. Dua na marama, na watina o Sisa. Lai cakacaka o Sisa, qai tauvimate, lesu mai, mai davo tale toka i vale. Sega ni kila o watina ni sa lesu mai, rua ni veivosaki toka i tavalena. Vaka me qo tavalena na tagane ya. O Sisa, kaya o koya, Sisa qori neitou ose. A rogoca tu o Sisa. Yakavi ya sa kaya mo, e kacivi ta mai, mai vakayakavi. Ta, o na tukuna sa butu tu na vakayakavi, mo lai vakayakavi. Tukuna vei na ra, dou vakayakavi mada e liu na tamata, mo qai kana i muri na ose. Ya gona itukutuku ni vasaubaba ya. Qai baci balata o koya na nona vasaubaba. Rau qai, me sa ikavitu ya. Qai rau sota vata kina na naba vitu. Nona naba na Kalou ya, the completion of God. Seven, the completion of God. Ni rau sota vata kei na vitu, a sa taucoko i kea na Kalou. A na ka fail kina o Nepukanesa. Ni a via vakamatei iratou na le tolu na Iperiu, Mesaki, Setareki, Apetiniko, qai tukuna o koya, vakatakata vakavitu na lovo. On sara ga i kea, on call i kea na Luve ni Kalou. Se bera ni sucu o Jisu, ia on call tu o koya na yadra bogi ena siga ya. Tukuna na Nepukanesa, siga ni lewe na tolu, tou baleta na lavo qo sa va, kena ikava. Tukuna o koya, na kena ikava, the form of the fourth is like a son of the living God. Au sa dau talanoataka tiko na taura dua na tiki ni pepa, kolataka na yameyame, koya na lai deform. Yali na shape, yali na kena irairai. Na yameyame e deform kece kina na ka e kolataki yani kina. Qai kurabui o Nepukanesa, vanua me lai deform kina na tamata, qai form cake i kea e dua. Na Luve ni Kalou. The form of the fourth is like a son of the living God. Kila, na nomu yameyame kece, e ready tiko o koya me form cake na loma ni yameyame qori, me vakamatamataka na nomu yameyame. Tukuna o Jisu, tukuna vaqoka na marama qoka, ni solia saka mai vei au na wai meu gunu. Na veitalanoa na ka kece volai ena iVola Tabu, tukuna tiko o Joni, ke volai taucoko na ka e cakava na Kalou, na oso vuravura. Vica ga na ka e volai me guide-taki keda. Na siga ya qai tovolea na marama qoka na wai qo. Kila vakacava, talatala? Tukuni vaqo, a sa kolotaka na nona isaqa ka cici ki na koro. Dou lai raica mada ko sa tukuna vei au na ka kece au dau cakava. Sega li ni o koya na Mesaia? Ra qai cici mai, ra kaya vua na marama qo, lailai na ka o tukuna, levu sara na ka sa lai tukuna vei keimami o koya. Na italanoa a cavuta o Jisu, se vaqaqara ga na Tamada. A yalo na Kalou. God is spirit. And those who worship him, it's a must. It's not an option. It's a must. Must worship him in spirit and in truth. Me vakayalo ka vakaidina. Baleta o koya e Kalou yalo. God is spirit. Tukuna tiko o Solomoni, ni dau bula rawa na yalo, ena qai bula na yago. Ni da vinakata na veivakatorocaketaki vakayago, e me na bula na yalo. Au tukuna tiko vei ira na noa keimami soli tiko na soli ni valenilotu. Iko ni sega ni tamata dau soli ka, ke sega ni tamata vakabulai na yalomu. Baleta o rau na lako vata. Sa bula na yalomu, o na tamata dau soli ka. Sega ni o via kauwaitaka na cava e yaco tiko ni o tamata vakabulai. Qai ciqoma na marama ni Samaria ya. Kolotaka na nona saqa. Qai cici ki na koro, qai lai tukuna ni raica na Mesaia ko sa tukuna kece vei au. Kila, sega tale ni dua na vanua era da kaburaka kina na saqa ko ubi tiko ni noda malumalumu. Na marama ya, tukuna o koya vei ira na yabaki 16 kei na 18, au lai teki wai, na saqa. Na saqa ya qai kolotaka o koya. Ni gauna sa vakayalo kina na bula. Na kamikamica ni bula ena vuravura, kemuni na wekaqu, ni o vakayalotaka ga nomu bula. Matalotu cava o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Vakayalotaka ga na nomu bula. Qai tovure cake mai vei koya na mataniwai koya e kaya o Jisu. Na mataniwai ya e tovure tiko e ucu ni vanua nikua. Kaburaki tiko na vosa ni Kalou. Na vakatau ga na nomu vakaio mo gunuva. E duatani na taste e tiko i kea. Duatani na taste. Au se qai yabaki 15, au sa solia noqu bula vei Jisu. Qai yabaki 18, au sa tekivu veivakalotutaki tu. Au sega vakadua ni veivutunitaka na vakatulewa au a biuta. Niu a soli au gone vei Jisu. Kenisa au radini, vakabulai koya na Kalou. Paralasi na luvequ, vakabulai koya na Turaga. Au paralasi o yau, vakabulai au na Kalou. Baleta au a vakaio meu gunu tiko mai na mataniwai ko e tovure. Sega ni tovure ga na bula oqo kei na bula tawamudu. Au sa kaya oti, sega ni dua na isosomi ni Kalou. Sega ni dua na ka e rawa ni sosomitaka rawa na Kalou. Paula ni veiliutaka o koya na veika kece ki na nona bula, e tukuna o koya, sega. O yau, meu kilai koya ga kei na kaukauwa na nona tucake tale mai na mate. Sega tale ni dua na vanua vinaka, au vakadinadinataka tiko. Au dau talanoataka vei ira lewe ni lotu, au susu mai dua na matavuvale dravudravua. Sega mada ga na itutuvi. Keitou dau tabisai tu ga na ibe. Vale vakaviti qai turu. Keitou qai digitaka na Kalou. Ni o keda da vakavuna tiko na noda vinaka, sega. Tukuna o Tevita na Same 16 na tikina e 2. Au a qai kaya vua na noqu Kalou, kemuni ga na noqu Turaga, na noqu vinaka a vu ga mai vei kemuni. Tikina e 11 qai kaya o koya, kemuni ga ni vakatakila vei au na sala ni bula. E talei vakaidina na marau e tu ena matamuni. You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. O, e ka dina na qaravi Kalou. Au dau kaya vei ira na lewe ni lotu, koya e Kalou dina ga vei ira na tamata dina. Kalou rawarawa vei ira na tamata rawarawa. Kalou dredre tale ga vei ira na tamata dredre. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Koya era na laveti iko. Kena ivakarua, vavalagi tukuna, "If you diligently obey the word of the Lord your God and do what I commanded you today, the Lord your God will lift you high, and all these blessings shall come upon you." Na blessings e na ka o vaqara ena cicivi iko mai. Kevaka o gunu tiko ga mai na mataniwai tovure na Turaga o Jisu Karisito. Kakua ni vakaoca iko, mo vakasagai iko ga vakataki iko. Baleta iko sega ni o ivurevure ni nomu bula. Iko buli ga mo sema. Na Kalou ni, God is the source of your total supply. He is your everything. Ke o vinakata na vinaka, lako vei Jisu. Au na Kalou se vakalougatataki au ga niu se tu ga na lotu Wesele. Au sa vakavale, vakamotoka. Sega niu qai lai kalougata na All Nations. Matalotu cava eda lewena, Kalou rawa ni vakalougatataki keda kina. Me vakatau ga na mataniwai cava o vure mai kina. Gunu mai na mataniwai koya e maca sobu. E a na vuravura kei na kena iukuuku. Se o Saika kei na mataniwai mai Jekope. Jekope na veivakaisini. Sa qai veisau na yacana me o Isireli, the multitude of blessings. O koya e rokova tiko ga na mataniwai nei Jekope. Iko mo na gunu mai na mataniwai bula. Tukuna tiko vaqo na Kalou vei Jeremaia. Rua na ka ca era sa cakava na Isireli. Era sa biuti au me nodra mataniwai bula. Era sa kelia vei ira me dua na mataniwai vou. Koya ena lu tikotiko ga. Lu ya na vakavosa vakavanua levu se vakalau. Vei kedatou i Verata, na turu se mimi. E dua na bilioni na galoni na wai o gunu tiko kina qai turu, dua na gauna ena maca. E dua na mataniwai ena sega ni maca rawa. Koya e kaya o Jisu vua na marama ni Samaria. Wai au na solia. Matai, o sa na sega ni o na lako tale mai ke mo maitaki. Sega ni o muria tale na gaunisala ni vakasama. Kena ikarua, sa na gunuva, sa na sega ni o na via gunu tale. Kena ikatolu, o sega ni gunuva dua na mataniwai draka sobu, dua na mataniwai ena tovure cake. Sega ni tovure ga kei na bula oqo, ena sotavi iko o koya na bula oqo, mai muri na bula tawamudu. Da tucake vata kece ena mataka edaidai. Sa yacova tiko mai vei keda na gauna, sa 10 na kaloko. Da na qai lai tomana valenilotu. Oti ga i ke lako sara ni valenilotu. Dua tale na message ena sotavi iko kina na Kalou. Na lotu ni yakavi nikua mai Nadera. Lotu ni vanua Verata, kemuni kece na kai Verata ni vakarorogo tiko mai, na sese Nausori, Navua, Serua. Kemuni na tiko i Suva, 3 na kaloko. Da na sota tiko nikua. Ka vinaka na noda sota vakaveiwekani. Dau totoka, tukuna vaqo ka, ni sa qiqi o Koliaci. Dua ga na ka qai taroga o Saula vei Tevita. O luve i cei? Whose son are you, young man? Kaya o koya, I am the son of Jesse, your servant, the Bethlehemite. E au na luvena na nomuni tamata o Jese, na kai Peceliema. Se via kaya o Tevita, nona mai qiqi qo na oti Koliaci, noqu training ground na noqu vanua, Peceliema. Au a vaqiqi bea kina, au a vaqiqi laione. Kaya, sega tale ni dua, ke o kai Verata, na source ni nomu qaqa e tiko ga ni ke. Iko se Kalou, sega ni Kalou dau vakatovotovo se vakacalaka. Sega ni vakatovotovotaka o koya ni o mai kai Verata. Sega tale ga ni vakacalakataka ni o kai Verata. Lako yani na lotu na yakavi nikua, baleta o koya na Kalou ni veiwekani. Kaya na daunisame, raica na kena yaga kei na kena mata vinaka, ena sa tiko vata na mata veiwekani. Sa vaka na tuturu ni wai ena ruku i Erimoni. Sa vaka na waiwai talei ena drova na kumi Eroni. Bobo taucoko dua na sere, a vakarau cava tiko vei keda na lotu ena mataka ni siga edaidai. Vakalougatataka na Kalou na vanua ni lotu. Vanua cava o duri tu kina mai vale, vakaio me nomu o Jisu. Vakataka na marama ni Samaria, kolotaka na nona saqa. Dua tani na message sa kauta. Dou lai raici Jisu. Ko tukuna kece vei au na veika au sa dau cakava. keimami vakalou vua e dua na Kalou dina. Dua na Kalou dau loloma, dua na Kalou e vutuniyau ena veika vivinaka kece ga. Sa rauta me kaya o Tevita, na noqu vinaka a vu ga mai vei kemuni. Kaya o Pita, meu lako tale vei cei? Sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Kaya o Paula, au me kakua tale niu kila e dua na ka tani ena kemudou maliwa, na Karisito ga kei na nona lauvako vei au ena kauveilatai. Vinaka vakalevu Turaga, na vanua vakaturaga nei Ratu. Turaga, ni vakalougatataka na veivuvale. Ni vakalougatataka na veiwekani. Ni vakalougatataka na ivurevure ni bula. Oti na macawa dua ni veivakalotutaki oqo, sa na tekivu basika na ka e yali tu. You are the God of restoration. You will restore back to them what the devil stole from their life. Vakalougatataka na nodra bula na cauravou, na goneyalewa, kawa ni vanua vakaturaga oqo, me ra isosomi yaga ni vanua ni Ratu ena veisiga ni mataka. Vakalougatataka ira na vakarorogo mai valagi, na veiyasai vuravura, veiyasai Viti. Tara tiko na yalodra Turaga me ra kila ni lekaleka tiko ga na bula ena dela ni vuravura. Me ra keimami vakusakusa totolo vei kemuni. Kaya o Paula vei Timoci, o totolo mai vei au ni se bera na vula i liliwa. Na gauna sa na batabata kina na yago, sa na kacivi na icegu, me keimami vakatotolo vei kemuni. Ni vakalougatataka na nodra vakaio me ra lako mai vei kemuni ena mataka edaidai. Lesu Turaga, me ra lesu vata ena nomuni vinaka, nomuni vakacegu, na nomuni veivakalougatataki. Vakalougatataka Turaga na vanua vakaturaga o Verata kei na kena ituvatuva ena loma ni macawa mai qoka, na macawa veitaravi me yacova na yabaki vou. Dua na yabaki vou e vinaka loma ni neimami vanua oqo, ni oni sa dolavi lomalagi kina na neimami Turaga. Kalougata dratou bula na praise and worship team. Ni vakalougatataka na veivakalotutaki na sogo tiko ena bogi edaidai. Na qaqa ni masu oqo keimami sa kerea vata saka kina na nomuni loloma levu na Kalou, loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu, neimami nikua, ni mataka kei na veigauna kece ga, kakua sara ga ni mudu. Emeni. Sa suka saka tiko vei keda na lotu. Na yakavi tale na qai tekivu tiko na 6 na yakavi na lotu. Na caka tiko i ke. Vei keda na via lako yani na lotu ni Verata, na tekivu tiko na 3. Vakalougatataki keda vata na Kalou.